Nyob zoo, hnub no peb tuaj mus saib dej kub lawm. Hnub no peb sawv daws tuaj mus saib dej kub coob coob. Coj peb mus saib seb lub qhov dej kub ntawm no nws kub li cas na. Peb nqa, peb yuav ib co qe rau mus haus thiab. Caw nej nrog peb saib kom tag, nrog peb mus saib seb peb haus qe nws puas siav na. Kev no ces kev pob zeb xwb na. Hauv no na, lawv tov peb lub pas nyob rau hauv no na, hauv no ces peb dej ntawm no ces kuj yog Hnub no peb tuaj txog ntawm no, tuaj txog ntua dej kub lawm ntag na. Sij hawm no ces nkag plaws rau dej kub lawm ntag na. Qhia nej paub lawm, cov no ces yog tij laug Maiv na. Kuv channel hu ua Ntsuab Tub no. Tij laug Maiv no ces nej paub lawm na, nws nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob qaum teb, nyob rau lub xeev Kaus Vaj na. Ces hnub no ces tuaj txog rau peb teb chaws Nyab Laj lawm, coj tij laug Maiv no mus saib peb lub dej kub na. Lub hauv nyob puag pem toj no lub. Cov lawv ib txwm nyob no ces lawv yeej paub lawm. Ntawm no ces lub pob zeb ntawm no zoo nkauj kawg li. Lawv tuaj mus xyuas qhov dej kub no no mas lawv tuaj xyuas kev du lug li, kev mus ua teb lawm. Yog. Tej ntawm no ne ces lawv nyuam qhuav rauv taws txhiab qaib txhiab os no, lawv nyuam qhuav lawm tsis ntev li, tas tim pob pob ntawm no lawm. Cov roob zeb no zoo nkauj tiag tiag lawm. Qhov dej kub nyob rau hauv no lawm. Lub qhov dej ces txhawv hauv no los lawm. Lawv kuj tuaj txiav hauv no kuj zoo nkauj kawg li thiab. No los cho lawm. Ib daim cho ntau zoo li nej pom no xwb. Saib tij laug Maiv ntees no los hauv. Cho yoj xwb, cov no cho ciaj ces cho tug na. Neb hlais yog tshab ciaj. Ub, cov rub neb no mas nqis mas, hauv no mas siab muaj kawg li lawm. Lub hau dej no yog lub hau dej uas nyob rau toj siab zog lawm na, nyob rau chaw siab zog lawm. Qhov no ne ces nej muaj coob leej coob tus nej tau xav hais tias yog lawv rhaub no tiam sis qhov tseeb tiag ntawm no tsis yog na, dej kub yeej muaj tiag na cov phooj ywg na. No ces nws txhawv qhov hauv lub qhov zeb hauv no los, nej saib saum no ces kuj yog hav zoov ntsuab xiab li nej pom no thiab. Nyob rau ntawm lub qhov dej kub ntawm no kuj muaj ob peb lub pob zeb loj loj zoo li nej pom no thiab. Ntawm no ne ces lawv Hmab Suav Nyab Laj tsis hais peb kwv tij Hmoob ces yeej tuaj ua si ntawm no ntau coob heev li na. Lawv tuaj ua si lawv tias yuav txhia yam, tuaj noj tuaj yuav qaib yuav os tej tuaj thiab noj rau ntawm no. Lawv tseem rauv lub cub tawg ntawm no thiab, lub cub tawg no ces tseem cia na, zoo li lawv nyuam qhuav mus lawm tsis ntev thiab no na. Coj peb nqis los hauv lub qhov dej na. Nqis nyuaj zog tag kis no. Ub, cov choj no mas choj yog ub. Tus tog no mas sov sov li lawm. Paub nws lawm. Ua teb ces kuv nyob rau saum no na, nyob rau saum lub roob zeb saum no. Kuv nyob rau saum no ces txij no kuv nqis tuaj txog ntawm no lawm. Tus dej kub ces nyob lub qhov dej kub ces nyob kiag rau ntawm no li nej pom ntawm no. Lub qhov dej kub ces nyob rau ntawm no. Qhov dej kub txhawv pem no los nej saib ncho pes lug lawm. Nej saib ncho pes lug lawm. Nej saib cov phooj ywg lawm, lawv yuav mij toob los sis yuav mij tuaj hlab noj lawv tseem tso toob mij pawg lug nej pom no na. Tam no peb yuav haus qe lawm. Peb haus qe, tsis nqa lauj kaub tuaj muab lub no thiab. Haus ob lub xim thiab nyob cas, haus ob lub xim lawm. Ua, kub heev lauj. Kub heev lauj. Lub tais to, lub tais to. Haus na, peb tsis haus ces peb haus li uas 2 xuab moos na, 2 xuab moos seb nws puas siav kom koj los tsis tau siav na. Haus, haus qe rau lub ntxim dawb no lawm. No ces dej kub, dej kub ntws pem no los lawm. Ces peb tab tom muab txiv dej hauv hau li no, muab tsis hau ces cia li hau li no na, thaum no mas kub kawg li no na. Ok, twb tau 2 xuab moos. Tau 2 xuab moos no ces peb hlib qe los txag li nej pom no. Peb sim mus tom no thiab mus tau lawm no na. Cog qe thiab lawm, qe puas siav los tsis siav lawm, haus dej kub lawm. Rau peb saib qe lawm. Lub no tsis haus lawm, haus lawm. Koj haus yog. Ces nej los nrog peb saib qe seb puas siav lawm. Paub tias siav tsis siav 2 xuab moos na. Siav xwb. Saib, lawv tias kub hau qe siav no mas siav tiag tiag li. Tsis paub tias kom siav tshab na. Hau mas hau 2 xuab moos, nej cov nej tuaj nej, yog tias nej hau 20 30 nas this xwb mas tej zaum tsis siav. Peb mas peb hau 2 xuab moos na. Hau 2 xuab moos los tsuas saib siav tsis siav, tsis siav ces cov noj li. Dej kub mas hau qe siav tiag li. Siav lawm ntag na. Siav lawm ntag na. Tab sis mas yuav hau 2 xuab moos os. Hau 2 xuab moos na. Siav lawm ntag na. Saib, nej sim saib kuv sim hais ib hauv lub nrab no los saib. Ua, siav tshab plhawv hauv no lauj, saib lauj. 2 xuab moos na. Rau qhov hauv no tseem tsis tshua siav, tsuas me hauv plawv hauv no xwb na. Tsuas hauv no xwb, cov no ces siav lawm. Siav lawm ces noj ne. Noj, noj qaum qaib na. Noj na. Ces tus me nyuam no hab wb yuav noj leej tsab na, nej saib na. Wb noj leej tsab qaum qaib, seb qaum qaib hau hauv dej kub uas txhawv kom hauv hav zoov los seb noj puas qab li cas na. Ces kuv yuav noj no sawv daws ntsia saib puas siav los tsis siav tiag, tab sis ntsia li no mas yeej siav tiag tiag os. Qab tiag. Siav tiag os. Tam qhov qhov dej kub los txog nraum no kuj laj ntiag rau no no thiab na. No ces muaj tej xyab ntau zoo nkauj tag nej pom no thiab na. Cog ib lub no tas lawm, txuas ntxiv rau ob lub no ces cog. Tsis paub cog qe. Tsis paub cog qe los paub cog qe. Tab tom cog qe hauv dej kub los mus saib siav tsis siav na. 2 xuab moos diam mas ntev tshaj plaws na, hais tias hau qe siav hau qe siav no ces peb thiaj sim thiab hau puas siav na. Siav, siav xwb yog. Siav xwb ntag. Seb tom tev na. Peb lub no koj tsim tev seb pom siav seb. Ob tug na, ob kwv tij na. Seb tom xyoo kais pom siav tsis siav. Koj no qe puas qab? Koj no qe puas siav me? Siav los? Siav. Siav xwb xwb, 2 xuab moos lawm na. Tsis yog ntev ko na. Seb tom tev los na. Seb tom tev, siav kawg na. Tus dej kub no ces yog nej hau luv luv xwb ces yuav tsis siav, 20-30 nas this ces tsis siav. 20-30 nas this ces yeej tsis siav na, tab sis sawv sij hawm li 2 xuab moos na. Peb mas tos txaus tas lawm. Siav na. Noj qe lawm. Siav ces neb noj na. Qab kawg li, kawg li na. Qe mas siav kawg nkaus li na. Maiv noj lub dej xwb. Maiv noj lub dej xwb yog. Lub dab tsis qab yog Maiv os. Puas yog? Lub dab tsis qab yog. Dab tsis qab. Lub no siav kawg nkaus li thiab na yog. Ub, peb lub tais no ces peb sim ob lub xwb na. Sim ob lub xwb. Sim ob lub, peb lub xwb na, sim peb lub. Tub koj tsis siav? Siav kawg. Siav kawg na. Lub ntawd siav kawg li na. Peb tuaj saib dej kub thiab hau qe los txog rau sij hawm no lawm thiab na, neb mam Siav kawg li na, ces peb yuav tso ces peb hau peb lub sim xwb. Coj peb saib los txog li no xwb na, peb mam li sib ntsib na. Peb mam li sib ntsib, siav kawg na, peb mam li sib ntsib rau lwm video ntxiv lawm. Siav daj khuv li nej pom no.